Coba kupas kelapa dengan gigi super alami. Dan ini bukan basa-basi, tapi kenyataan. Coba, coba, bagus-bagus gitu. Au, au. Ah. Ei. Sini. Eh, pas kelapa. Satu. Di sini. Satu lagi. Terus sama ini. Satu. Tidak berdarah, Upi. Sudah. Lama ya tadi. Ah, ikat saja. Oke, Jerry Crusher.